зуда юй, ревность долуш кхоьллина ю Дала. И ревность яц, и тӀех ца яьллачарна, бала мел тӀех ца яьллачарна. И бохург ду аьлча, оцу ревностца цо къа ца дичахьана, Дела реза воцуш волу хӀума дарий цо и ца дичахьана, зудчуьнгахь ревность хилар цхьа а бехке хӀума дац. Делан Элчанан хӀусамнана хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, Сафия бохуш. Ӏайшата боху, Дела реза хила Ӏайшатана: «ما رأيت صانعة طعام», шена гина яц боху Ӏайшата, яам юй и дика еш. «مثل صفية», Сафият санна яам мерза еш, шена цхьа а зуда гина яц боху Ӏайшата. И Сафия чӀогӀа хаза хилла иза, товш хилла, юха яам мерза еш хилла цо. Сафия юй цо, Дела реза хила цунна. Цхьана дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатан хӀусамехь а волуш, уллехь накъостий а болуш, Сафияс цхьана кеча чохь яам йоуьйту Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Лай воуьйту яам яхьаш. ТӀаккха Ӏайшатана Сафияс яийтина яам го, тӀаккха вай ма хаьа, Сафия чӀогӀа мерза яам еш ю, хаза товш зуда ю. Ӏайшата хӀун ду аьлча, ревность сов а йолуй, и хьаяхьаш веана волу и лай вуй, цуьнан буйнахь болу и кар буй, и оцу кеча тӀе куьг тухий, и кар охьабожу боху цо. И чохь яам ма ю. И охьа а божий, и каггала чуьра яам дӀайолу, шен ревность сов а йолий. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «غارت أمكم», шун нана дуьйна хьераяьлла, ревность сов яьлла кхунна олу. Кхин хӀума ца олу. Ша динчунна Ӏайша дохко йолий олу: «Я РасулаллахӀ, хӀинца хӀун дан деза ша?» олу, цуьнан кар бохуьйту ша. Ткъа оцу меттехь Делан Элчано олу: «إناء كإناء». И санна кар дӀалур бу ахьа цунна олу. «وطعام كطعام». И санна яам а и дӀалур ю ахьа цунна олу. Оцу кеча чохь. Цундела зудчуьнгахь ревность хилар иза новкъа хӀума дац. Зуда иштта кхоьллина ю, и ревность йолуш. И ревность бала мел тӀех ца яьллачарна. Ӏайшат гой хьуна, Дела реза хуьлда цунна, вайн нана ю иза. Ревность бала мел тӀех яьлла, Сафия кар бохуьйту цо, цо йина йолу яам а иза йожийна цо. Иштта хӀума ду хьуна. Дала декъал дойла вай.